admirando el sol y la naturaleza. Parte 1. Hola. La naturaleza siempre ha sido algo para nosotros. La naturaleza los creó a los humanos. Pero ¿saben lo que falta? Los animales. Cada tigre o cualquier cosa lo asesinan y lo convierten en carne para que nosotros, las familias, no las comamos. Porque somos carnívoros. Uno de mis amigos es vegetariano. ¿Pero qué? Los vegetarianos es lo de la naturaleza. Bueno, eso fue todo.